Siti Aisyah adhâbu, "Kana sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haid, tsumma yaqra'ul Qur'an." Sèttong bâkto, dhâbuna Siti Aisyah, Kanjeng Nabi dung-tèdungan dâ' tang pokang. "Wa ana haid," padahal engko' teppa' jiyâ teppa' haid. "Tsumma yaqra'ul Qur'an," terros Kanjeng Nabi maos Al-Qur'an. Dâri hadis nèka, para ulama menyimpulkan palèng dhiddhi' duwâ'. Nomer sèttong, betapa mesranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâ' rajina pas tèdung neng pokangnga sè binè'. Masya Allah, èyellos obu'na umpamana ka'dinto. Sambi dâ' nèka mangkèn sakalè-kalè, bân arè lo' anapa. Masya Allah, ghi. Nèka sella halal emponan ka'dinto. Sè nomer duwâ', berarti ollè rèng lakè' dung-tèdungan neng pokangnga rajina sè haid sambi maos Qur'an rèng lakè' ghellâ'. Kèngèng berarti. Ghi, nèka dhâbuna Siti Aisyah. Siti Aisyah adhâbu polè, "Kuntu asyrabu minal qadah, fa unawiluhun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, fa yadha'u fahu fi maudhi'i fiyya, fa yasyrabu minhu." Sèttong bâkto engko' ngènom neng gelas, dhâbuna Siti Aisyah. Siti Aisyah nèka ngènom neng gelas. Fa unawiluhun Nabiyya sallallahu alaihi, pas gelas ghellâ' bi' engko' èbâghi dâ' Kanjeng Nabi. Pas bi' Kanjeng Nabi nèka èteliti, sè ka'emma'an sè èteppa'è jhilâna Siti Aisyah, sè èteppa'è lèsanna. Lah nèka pas èènom neng nèka sareng Kanjeng Nabi. Lah nèka, mesra lo' mesra nèka. Wah, ghi, mangkèn lo' anapa, Mbak Rohah ngènom. Pas parèngaghi dâ' Mas Budi. Masya Allah, pas tanya'aghi Mas Budi, "Sè teppa'è colong èdâ dimma, Lè'?" Nah, pas èènom neng nèka. Lah, nèka lampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Nèka Kanjeng Nabi, para bu sè padâ molja. Aparèng conto kamesraan sè saka'dinto. Lah, nèka parlo èconto sareng Mas Budi, khususnya bân mantan laju umumnya. Amin, Allahumma. Terkadang Kanjeng Nabi ka'dinto abâ-labân sareng rajina, aghâjâ'. Terkadang Kanjeng Nabi menang, terkadang Kanjeng Nabi nèka kala. Masya Allah, bâ-labân. Dhâddhi bâdâ ghâjâ'. Nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, rèng lakè', lakè sè saè, lakè sè palèng bhâghus dâ' kalowarghâna, sè